Arui ina matuiki kaji ishiwui tuipong hi number 1 chi ina arui hunkha chiwui maramli khuiki kajina. Shimkhur semkakāli shanaowui pangshap kaji chili matuiki kaji kho. Chieina shimkhur semkakā kaji hi nathumna tuipong hi theilaga, shimkhur semkakāli shanaowui pangshap kaji eina nawui ningli khi rāzang do? Thākha na rāzangda leiya, iwui ava iwui pangshap leiya kaji hi rāzangda leira. Chieina nana phaningda leira, ya meichang, ava iwui pangshap kachungkha leiya kaji hi nala phaningkhuisāra. Shimkhur semkakā hili ava ithumwui pangshap kachungkha leiya. Iwui naongalāvabing pangshap kachungkha leiya, ava thuingasakida khaleibing ya. Chiwuivang eina avāngarā, naomayarngarābing hiva, athumwui shimkhur semkakāli athumwui role maleimana kajiva maningmana kho. Athumwui meeting sālaga, shanao akha da aja ithumna shanaowui crusade da sāda khalei thāda, mayarnaobingwui meeting akhali mayarnaobingwui role hānglu, athumna athumwui pangshap chi hānglu jiakha kachungkha lei jina, athumwuila chungmeida leisāra ya. Kha ajava shanaobingwui crusade jihaoda, shanaowui maramli chungmeida tamki jihaoda, shimkhur semkakāli shanaowui pangshap da tuipong chi sangkahaina ya. Chieina chili sangkahai chili ithumna kathāda pangshap chi khi meimei khala, khi meimeili shanaobing hina semkāpaira khala kaji chi ithumna teomeikha yangrumsa. Ina tuipong hi prepare sālaga iwui ningli thāda machuka ya. Marakhali ngalangzāna haida, table li pamlaga note, pen, Bible, lairik singlaga mapamphāsai jilala, nathumla chithāda leira, avangarābing hi. Ot sāmamānlaga kuingatong ot masāmala, chang. Hithāda sāra, hithāda sāra. Yana miwui khararchan chila phaningunglaga, ithum katonga chithāda sāsāda leira, ila chithāda sāya, nathumla chithāda sāsāda leira. Avabingva ngalangzāhaoda ya. Ina akhama sāki kaji ot mangā chi, aja ngayā machukda ya. Akhama Sunday sāra jiakha na khi phaning, nawui ningli ngateitei sāda leira. Ina akhama Sunday na jiakha iva ava sāmo, marakhali Sunday ngathola ina khamatuila lei jin ya. Thākha i thuikhaleoda hithāda sāra, chi next li hi sāra, hi sāra. Ya, kashan chon i Sunday li dress pa hi ngavaira kaji hi ngayāli machukserhaowa jila. Chithākha thuikhaleoda chā naongarāli chā thuisākhami ka, kasak zā thuikahāng ka, i phat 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 thuisāki jin ya. Thuisālaga ina ngavaiki kaji kashan chon chi almirah na khuishokla bed li haidahaora. Chieina bathroom zanghaora. Thākha shokkhaleoda shokngavaikhuiakha phat zangpaihaowa jila ya. Chi plan sāser kahaiwui thili otsak chi shura kajina. Plan maleisākha phat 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 masāpaimana. Khi hāngra khala da machuklaga pihaiakha thuikhaleoda ina machukkahai pa chi phat khuisinghaoki jina. Laga phat pāngkahaiakha thakna jila. Kha mamachuklaga thuilaga thui ningchungfa. Khi hāngsi khala, ya. Laga ngathor pung timing va leida khaleina ya, ishiva 7:30li kai. Chieina ningchunglaga khi hāngsi khala da ningchungfalaga chili atam waste sāhaira. Chieina i khi ngavaisi khala ya da machukluifa. Chithākha chili atam chi waste sāluifa, chang. Chithākha iwui atam chi kachungkha shimānhaira ya. Ina hi kateonao ya na haokaphok ko. Chithākha chi shaishihaira. Kasak zā mahāngphāla just kāhaira. Chieina shohānglui, shohāng ngalāngkha huihaora, phāzālaga Sunday school kāluifara. Chithākha manangmara, ya. Chieina chikathā katonga chi plan sākazakzak haiakha zap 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 zathaida, khikhala fail masāmana jila. Chieina avangarā ithumna, nali ili mikahaiya, nawui wungram, Home Minister sāda khalei ithum ya, iwui shimkhur, nawui shimkhur, nali mikahai na gahara, nali mikahai nawui naongarā, nali mikahai shakei, thāda ya, kha nali ngasopamda khalei in-laws bing chang, kaikhava ngasopamma, iva mangasopamlākmana ya. Kaikhava ngasopamma, ani awo ngasopamma, amui ngarā, brother-in-law thāda ngaso kapam leiya. Nali mikahaiya nawui shimkhur hi, nali Varivarana entrust sākahaina. Nana munglaga, kala chili nana ot ngayarmilaga, nana kathāda reisangkhavai sāra khala kaji hiya, Varivarana ava nali chiwui pangshap mikahai ko, nali in charge mikahaina. Agaharnala complain masāluimana. Nali mikahai nana mungda khalei nawui wungram chili, nali nana minister sāda pamda khalei ko. Chieina chi reisangngasaka nawui pāngli lei. Suitāngasaka, nana nawui shimkhur chi flop tāngasaka jilala nawui pāngli lei. Ithumwui pāngli kachungkha leiya, ava hina kashungakha naongarāla kashungwa. Ava hina sāphāphāakha naongarāla hotzak machisālala thāda ya, laga influence hi thāda shikakhui hi avana marmeikha kaji ko. Avāliva avana marmeiya. Nao kachungkhana, shimli ngasopamda khalei kachungkhana avāliva avali marmeida shikhuiya. Khiwuivang khala jiakha shim chili mungda leihaomo, ava china kashok kazang katonga hi avana yangda leihaomo. Avāva ot zathaomo, kasāng khare, ya. Chungkhamei shanaobing hina shimli pammei. Ot zatsālala, i kharam zatlāka. Thāsālala ina shimli ungpam tham chiva pamda leilaga ina tangdava shim chi ina munga jila. Katonga chi iwui kaphaning eina sāya. Hithālo, hithālo. I chāmsāda i kharam vāsālala, hithālo, hithālo chi ina hāngmiya jila. Hiva hi sāsālo, hi hāngshailo, hi manglo, zālo, nathum hi hāngshaino yo, hina rida hāngno yo chi kasāng khareva ina hāngmiya jila. Chieina iwui pāngli kachungkha lei kajina. Chieina shimkhur, Vareshi shimkhur semkakā, ithum Vareshinao sāser haoda Vareshi shimkhur jihaosa ya. Hiliva shimkhur semkakāli ji ko. Vareshi arui hili rāda khalei Vareshi sāda kharā sāra. Chieina Vareshi shimkhur semkakāli ava nawui pangshap or shanao ithumwui pangshap hi ina ayuk kathum sāda yangngai jina. Chieina iwui ningli ina phaning jina, hi phaning hi, ina hi matuira da kaphaning atamli, lairik kachungkha pālaga, ara mi ngaleiwui, author khamathāthāna kapikahai pai lairik chi pālaga, mahāngmara kaji ina phaningkhui jina. Khiwuivang khala jiakha, iwui ngaleili, naramli, iramli, kala Tangkhul ngaleili, kala ina mungda khalei iwui shimkhur hili, kathāda sālaga, ina miwui lairik mapālāk sālala, chang, Varivarawui tui hi pālaga, Varivarawui tui hi pālaga, ina Bible li base sālaga, Vareshi acham akhali base sālaga ringhaiakha, kala ithumwui zatkhanāwui lungli, zatnāda khalei ithumna theiphalungki kaji kathum leiwo. Ina phaning jina, miwui kathemthem miwui lairik mapākhuilāk sālala advice makhuilala, ithumna theiphalungki kaji kathum leiya. Chi kathum hi theihaiakha, nawui shimkhur chi reikāra, semkākahaina. Kala iwui shimkhur chi semkākahaina. Kathum chi yangrumngai jina ya. Chieina rimeikapta ina hithāda hāngngaiya. Chieina shim semkakāli ithumna key verse sāda akha pāsa. Chānsam 14wui verse 1. Chang, china key verse sāsa achiwui, achi period pa hi, class pa hili, ithumwui theme, Bible verse chi. Chānsam kapi kasang 14wui verse 1. Chiza akha chang. Thangkhamei shanaona shim sākai, mangkhama shanaona awui pāng eina pheitai, jiko. China theme ko aruiwui class wui yo. Chieina hili pheisin sālaga ithumna matuirumkhavai sāra. Chieina khipāna thangkhamei shanao sāda lei. Thangkhamei shanao sālaga kathāda shim sākāda lei. Thangkhamei shanao sālaga kathāda pheitāda lei. Chiva nanala theida leira. Nawui khongnainaonala theida leira. Na hi pheitāda leika, sākāda leikhala chi hi, naramnaonala theira. Nashi shimkhurnala, nashi nagahara nanaongarānala theira. Nawui khongnainao, nawui wuishong, nawui yāshong pamda khaleibingnala theira. Nali ngasochingda khalei nawui ngasotnaobingnala theira. Na hi pheikatā shanao ka, sākakā shanao khala kaji chi chang. Chieina mapung kaphā, shimkhur semkakā kaji chi kathum hi involve sāya da ina khui china, Bible li ngahiaolaga. Chiva, number 1 li khare sāda, khikhala jiakha, manglārin, nana mungda khalei na gahara, kala nali ngasopamda khalei nawui shim chili leida khalei, Varivarana nali nao kayākha mikhala, o maningakha na khipāli ngasopam khala, amui ngarāli ngasopamda leila, ani awoli ngasopamda leila, matheimana. Nana, nawui kitchen li nana mungda khalei nawui shimkhur, nawui table li nana sheba sāda khalei, nana hāngmida khalei, nana zākhaimida khalei, chili, nawui shimkhur chiwui alung chili, nawui manglārinwui environment chi kathāda leikhala kajina ya. Chieina nawui manglārinwui environment chi reikahaiakha, mathāda leiya jiakha, number 1, sākakāwui step 1. Chieina step 1 hina sakmeithuiya. Nana step 1 hi mathālāk eina foundation laid sāhaira jiakha, atungli sākakā chi pailāka ya. Shim kasābingna theida leira ko. Chek shim kasābingna theida leira. Foundation hi pakra shunkhavai thuklāk eina chuida. Chili pakra beam chi shunka. Chiwui thili beam hi ungluifa chang. Hi chotmeithui china, pheisāla hili zang kajina. Kala shim chiwui khamakang makhamakang kaji hi foundation li lei ko. Chieina nawui shimlung chili khaleiwui manglārinwui standard pa chi foundation ko. Chieina pakra shunkahaira, akhu chuizanghaira, chieina pakra shunhaira, chieina pakra chi, pakra corners li shunkahai pakra mati chi join sākhuilaga ngatarkhavai chi beam rak ung jida. I shim kahakva masāmana, shim kateonao, kateonao kasāna ya. Chek shimnao chili foundation sāiwa. Chili kachot chi hāngkhavai maleila sā jida. Pheisāla chili chungmeikapta zang jina. Kha chi makanghaiakha atung sākakā chi chek kakā hi paina kajina. Nathum katongana theida leira. Beam hi pakra shunkahaiakha chili chek kakā chiva, ai thangthangli mangā hiya kākahaina ya. Paina ye, amanla paimeikha haowa, mangāla zatmeikha haowa, mistri bingla paimeikha da sāhaowa. Khangatei kachui chiliva pani level yangfara chang, thāda kachā makachā chotlāk eina sāya foundation hili. Chieina hi kupsanghaira jiakha mangā chi half done kathāna shim kasā chi. Chieina chi honkam eina shim sākakā, Vareshi shimkhur semkakā hili, nawui shimkhurli manglārinwui environment chi mathālāk eina establish sākahai chitharan chili, nawui shim chi foundation kupkahaina, number 1 chi chang. Chieina manglārin chi kathāda reisangra khala jiakha, ava sāda, na gaharawui manglārin kali zatda lei, na naongarāwui manglārin kali zatda lei kaji hi ava kasāda chi observe sālaga, preigahar khararchan sālaga, hi mashungmeida kathāda ringpaira khala, Varivarana kazang, Varivarana khamayā shimkhur hi kathāda sāpaira khala kaji seihā sālaga hotkhanā. Chi chi, nana chiwui environment chili, nana mungda khalei, nali ngasopamda khalei shimkhur chili, chi hotnāda leiakha, chi foundation laid sākahaina. Shimkhur semkakāli shanaowui pangshap kaji chi, number 1 chi kupsanghaiakha mangā chi pailāk eina khuihaora ko. Chieina chi number 1 ko shimkhur semkakāli ya. Chieina hi Chānsam 14 wui verse 1 li hāngkahai chi, thangkhamei shanaona shim sākahai mangkhamana pheitai jiko. Chieina hi foundation lay sākahai number 1 hi thangkhamei shanaobing mangna sāshap ko. Chieina nali Varivarana mikahai, a BA ni chi, MA ni chi, lairik themlāki chi kajipa chili thangkhamei shanao kaho maningma ko. Leikashiyabing ya. Proverb Chānsam 31 hila aja hiwui einala tarākha khuishokra ina ya. Chili kapihaida lei, thangkhamei shanaobingna kathāda shimli munglaga shimkhurli ringphā ngasakhala kaji chi. Verse by verse 31 wui, 10 wui eina haophoklaga 31 tāshungda, verse by verse eina explain sātāshi jiya ringphānāki jina ya. Kha chi atam maleimana chi explain sākhavai. Ina verse avava eina khuishokra. Chiwui eina foundation makanglāk eina laid sākahaiya mipā hi Proverbs Chānsam 14wui verse 1 thangkhamei shanaopā hi kho. Chieina ava number 1 hi kuphaida number 2 hi pailāk eina kāhaora kajina. Chieina chi yangkazatlaga shimkhur chiva mashitri leishiri eina ringki kajina. Foundation chi mathāhaoda, Vareshiwui environment chi leihaoda, ava china thangkhamei shanao ngasāhaoda. Thangkhamei shanao hi khipākhala jiakha Proholi khangachee shanaoli thangkhamei hoi. Khristali khuisanglaga ringda khalei mipā chi, Khristawui ningkachāng mirinli ringlaga kaphā ava sāda khaleipā chili thangkhamei shanao hoi. Chieina thangkhamei shanaona chikathā foundation chi semkāya. Kakhaneli chieina na, nawui shimkhur foundation chi na kathāda, nana mungda khalei shimkhurli na sālikhala, masāka masākhala chi na khalattana theida leira, ina nali mangahānmara, kha nana theida leira. Nashi shimkhur chi kathālikhala, mamakanglikhala chi chi. Chieina chi kuphaira jiakha, semkakāli number 2 hina literally semkakā chi rāki kaji kho. Chieina chiva khikhala jiakha development, mik eina theikapai, nashi shimkhurli mik eina theikapai, shim sākakā, ya, mathuikasang, property lokasang, shimli mathuikasang, katonga hi literally hila thangkhamei shanaona sākā kho. Mangkhamei shanaobingna khi sādo, agaharwui lan kazipsang kahai katonga sākhayangmihaoda. Ya, ningkachāng chāng phasā, ningaina mili ngahānlaga property losang phapha, kankhana makankhana matheila ya. Laga sari ningkachāng chāng aman kasaksa lo phapha laga mili compete sālaga, chikathā shanao kachungkha leiya. Chikathā shanaowui vang eina agahara wukhanang kahai kachungkha leida. Gahara ngarā leiman zangkahai kachungkha leida. Hithā preiva khaleiwui vang eina ya. Chiwui vang eina literally foundation mathālāk eina Proholi khangachee thangkhameipā china foundation semkā kahaipā chiva, number 2 pā hi physical development chang semkakā kachangkhat semkakā hi rā jina. Chieina hipā hiva pailāk eina sākāhaoki jina. Manglārinwui foundation chi mathāhaira jiakha, hipā hiva painaki ji. Agaharla, naongarāla, ana mungda khalei ayila, awola chang, sister-in-law, mother-in-law matheimana katongabing chi, ana manglārin china makuihaoda, ali ngacheeser ji, ali khayāshiser ji. Awui kahāngva mashunga, ava Varivarali katheimina jihaoda ya. Chihaida adjustment kasāli paimeikhar jila. Chieina hithāsa, chithāsa kaji hili paimeikhar haoda, literally ithumwui phasāwui reikasang, phasāna mirinli darkar kasā reikasang hi pailāk kajina. Chieina chipā chiva lansinla themhao, chang Varivarali theihaoda, Varivarana khami lan hi sāphāphā maji aman saklāk eina khuilaga shichin jila, chiva eina kazipsanglaga shim sākhui, gari lokhui, thingkham lokhui, shimkhurwui darkar kasā, naongarāwui darkar kasā chi losangmi, ningkachāng maning kho, darkar chi Varivarali seihā sālaga polaga, kazipkhuilaga, shichin theilāk eina, manage sātheilāk eina sālaga, semkāya. Hi shanaowui, shimkhur semkakāli shanaowui pangshap chi chi hila akha zang kho. Chieina, leikashiyabing, pheisā maleila kathāda mathuisangra sākāra. Nali Varivarana khami lan kateonao chi shichin theilāk eina shichinlu, sākāshapa. Chang, mi chikathā preinao kachungkha leiya. Chithā sālala Varivarana somihaiakha, ngayin khavai shim chi sākhuishapa wo. Shanao ithumbingva shim pānhaiakha shim ningchāngda. Nathumla ningchāngserda leira ya? Maningchāngdo nathumva? Iva ningchāngna jiko. I shim pānhailaga, igaharwui shim da malei jida, ava paishonao marānao, avala vāla maleila. amei ngarāli ngayinlaga zatsāna wo. Chieina ini sakzailaga i shim leingaina haowa, iniwui shim da leingaina haoda. Chieina kateonao samkaphang chi manage sātheilāk eina sālaga, ina shim kahao haoda shim sākhavai, iwui ningli machuklaga sākhuida. Varivarana kathāda mikhala matheimana thāda shim sākhui haoda. Iwui shim da leihaowa ya. Khikha maleikasā chi, thāda ngarumsangmi mamān, ngarumsangmi mamānlaga sākhuiya. Ina hāngda khalei pāva, sākhuishapa. Number 1 chi sāshapakha number 2 hi paimeiya, ya. Chieina chithāda mathui kasang kaji hi ithumna sāshap khayo. Chieina chi thangkhamei shanaobingna pailāk eina sāya kajina. Chānsam 31li, verse 16 li thāda hāngda. Ana shimlui machuklaga lokhui. Apāng eina samkaphang athei chieina drakhā yāmgui vāsanga jida. Chieina thangkhamei shanaopa hina shim semkakā hili, shanaowui pangshap khalei hi, shanaowui pangshap kaji hi, shanao katongli pangshap hi khalei maningkho. Thangkhameipa chili pangshap hi leiya. Ana shimli machuk kachakchaklaga lokhuiya jida. Chikha shimli lokakhui chikha ngarālui thingkham chimangli kahāng maningmana ya. Nawui shimkhurli darkar kasā, mathui kasang chili kahāngna. Chieina apāng eina samkaphang athei chieina drakhā yāmgui vāsanga da. Chieina hili apāng eina samkaphang chikha ina lui vāphalungra, ina lui vālaga chiwui heithei kaung chimangli kahāng maningkho. Kha nana sākathei chieina, kaji kho, hili ithumna chithāda phap tāsei. Lui vākatheibingna lui vālaga yāmgui sālaga, ngarā lui vākatheibingna ngarā lui vālaga, samkaphang china mayāsangkhavai kasā. Chang, kala pāngthem sākatheibingna pāngthem chi chungmeida sālaga, chungmeida yorshoklaga, sākhuikhavai, ngarankhuikhavai kasā. Matuikatheibingna mathāmeida matuikhavai, laa sākatheibingna mathāmeida Varivarana khami talent chi multiply sālaga, laa sātheikhavai hotkhanā. Matuikatheibingna mathāmeida Varivarawui tui hi pālaga, mathāmeida preparation sālaga, mathāmeida matuishapkhavai. Laa kasābingna tamkachakchaklaga, manglā zanglāk eina seihā sākachakchaklaga laa sākha, mathāmeikhadala, khamatuibingla chithādala, pāngthem kasābingla chithādala, lui khavā yāmgui sākatheibingla chithādala, ana sākathei yāmgui chili Varivarali ningsanglāk eina hosangmilaga kasā chitharan, heiwunla mathāmeidala, seihā sālaga sākha mathāmeidala, katonga, ithum katonga Varivarana mikahai talent chi shichinlaga kasā chitharan, chieina hili kahāngda. Shimli chi machuk kachakchaklaga losanga jikho. Chieina shanao kachungkhana kharli wukhanang sākahai hi mamachuk jidala, mangnahaida. Ina iwui tui maningkho, hi Varivarawui tui kho, iwui tui chi rough sānai majimei ya. Varivarana kahāngkho hi. Thangkhameibing chi Varivarali katheibingna jikho, mangkhamabingna pheitāya jikho. Chisākha kharwui lan sāmakhaomida khalei, sākhayangmida khaleibing chi mangkhamabing leiya. Iwui tui maningla Varivarawui tuina da ya, manganāshipaimana ya. Leiman zangmida khaleipa chiva mangkhamami phalungna wo. Lophāphālaga khamachuk maleilākla lophāphā, sāphāphā, thāda yozā phāphālaga ya, thāda khaoli pheisā pungzatlaga, thāda preinaona yaothuizatlaga, akhaoli thāda vā, thāda mosompam, khimeimeikhala vāshai. Ningkha kwa khaini talap shaizatlaga, pheisā chi ngasotnaoli kwa khaini shaibingva offer sāngaroknai jida, ithum mashaimada matheimana. Thāda offer sāngaroknai jida, pheisā mashivām ngarokmana ji. Thāda hotel li mavāshailu, mavāmanglu kajiva maningmakho yo, kha thāda leidala limit mangavāla, shimkhur vang mamachukla, ishiwui finance, ishiwui pheisā hi kayākha eina tangda ina yozāpaira khala kaji matheila, thāda sāphāphā kahai, vālaga lophāphā kahai, lora da mavāla, thāda katheithei ningchāngda lophāphā kahai chili kahāngkho. Chieina chikathābing chili pheikatā da kahona ya. Pheikatābing chi chikathā chili kahāngna. Chieina hili Bible li kahāngva, machuk kachakchaklaga loi de. Kha aruihon ithum preinaobing hi Khamachuk maleilākla, kayāng vālaga, second hand ya kapongra. Khamachuk maleilākla vāloki jiko. Machuk zakzak i hi darkar sāya da vākhalom nim ko. Chang, chili kahāngna wo. Kha Bible li kahāngva, thangkhamei shanaopa chiva, shimkhur semkakā mipa chiva, machuk kazakzaklaga loya da wo, hi Varewui tui ko, iwui tui maning ko. Chieina, chimang maningla azingli apāng eina semkaphang athei chieina tarākha yāmgui sāvāsanga jide. Kachiva, yāmgui kasā mangli kahāng maning ko, nali mida khalei talent chi haksangkhavai, mataisangkhavai sāya kajina. Hi khipākhala jiakha thangkhamei shanaobingna kajina. Kha mangkhamabingnava sākhayānga kajina ya. Chieina, ana hi verse ava pāda kamathānaya, kha ithum chi mapāphāmara. Chieina chi ithumli chi Varivarana mihaida ithum sākakāli kazang, ithum Vareshi shanaobingva thangkhamei shanao sāphungki kajina. Varivarali khangachee shanao sāphungki kajina. Varivarali khangachee shanaopa chiva, atam kachivali, otsak kachivali Varivarali ngahānlaga Varivarana ningkachāng sāngasakkhangai chi kasā mi ithum sāphalungra ko kajina. Chiwuivang eina ava, awui pāng eina samkaphang chi tarākha yāmgui sākhuiluishit jidala. Samkaphang chi mayāsangkhavai yāmgui sāluifa kajina ya. Chieina ana sākashok chi, hili hāngda khalei chi, verse 21 li pākha. Ashi shimkhurwui vang phamli mangacheemana, kaja awui shimkhur saikora hungbing kahai kachon ngavaiya jide. Hi, thangkhamei shanaona shim sākakā kaji chi, shanaowui pangshap kaji chi hili kahāngna wo hi. Chieina shanaopa china thangmei haoda, machuk kazakzaklaga, ngarān kazakzaklaga, shim chi semkāda leihaoda, manglārin semkakā mang maningla, phasā rinli darkar kasāla, machuklaga ngarān angayei reisangkhavai katonga, shimkhur chi mayāsangkhavai, tai mayākhavai sāda leihaoda, ava chi thangmeilāk eina sāda leihaoda, ashi shimkhur hi phamli mangacheemana jide. Chiva, shirālala, siklala, sālala mangacheemana jine. Kasāli kasāwui lei, kasikli kasikwui lei, mangacheemana jiko ashi shimkhur chi. Thangkhamei shanaona khamung sākakā shim chi, ashi shimkhur chi, kasiklila kasālila mangacheemana jiko. Darkar chi, machuk kazakzaklaga haiser sāi jide. Chieina, awui shimkhur saikora hungbing kahai kachon ngavaiya jide. Hungbing kahai kachon kaji hiva, literally kachon kahung chili kahāng maningmana ya. Thāda nana sākatheiwui vang, shimkhur chili ngarinkhami khayākakā chili kahāngna ya. Thāda makhavāt khayākakā chili kahāngna. Chieina shimkhur chi mavātmana da kahāng ko. Chieina ithumwui mirin hi, verse 22 li pākha, a khalattawui ngavaikhavai kachon sākhui, awui kachonva hungrishi khamanakana jide. Jiakha mathālāk kahai quality chili kahāngna ya. Silk kathāli kahāngna ya. Hungrishi manaktak kahai ya. Ithumna, ithumwui Tangkhul eina hāngsa jiakha one ply. Ithumna kashan aruihon khamathā ngavaida silk da khangavaida khalei chi, chikathāli kahāngna. Value leilāk kahai, a khalattawui sākhuiya jide, ngarankhuiya ji. Chieina, thangkhamei shanaona shim sākakā kaji hi, literally ithumna ngavaida khalei, ithumna pamda khalei shim, kala shim china, shimkhur china naongarā kharana darkar kasā, ngarān kasang, amik eina theikapai development, shimkhur chiwui reikasang chila zang ko. Chieina chi number 2 na chang. Chieina number 3 li, ithumna number 3 li, number 3 li, chi ngarān theira, nawui foundation chi mathālāk eina leisāhaira. Chieina literally na shim sākakā, mayākasang, mataikasang shim, nana mungda khalei shim chi chithāda katongali ringphāngasakhaira, ani awo matheimana, nawui naongarā matheimana, nagahara matheimana, nawui amui matheimana, nawui brother-in-law matheimana. Nawui azingli leida khalei katongali chithāda ringphāngasakhai ko. Literal development chang reikasang chi, nashi shimkhur reikasang chi, khongnainaobingna theida khalei te. Ya, ashi hi chā mamangrasāmana, chā mangshaphaira da ya. Ashi hi jacket khani maleirasāmana, leihaira da ya, chang. Ashiva chi property chipa chi maleisāmada, ara ashi chi leihaira, ashiva ya, Varena ashiliva somi kachangkhat lāka. Ashiva seihā kasā pangnaiya. Ashiva worship kasā pangnaiya. Ashi arihava chi kachangkhat rāda, arihava chi rāka chieina, ashi family kharing kharang ngateida, phāzālala seihā sārum chang. Ngayā worship sā, ana arihava china thānlaga laa sālaga, yo, ara kachiva, ashi chila mataisanghaira, ashi washing machine la mataisanghaira, fridge la leihaira, gari la lohaira, ya, shim chi zashikoda leisā chi, ara shimla, kachākha mataisanghaira da, chi chi, literal development dala chi. Chi khiwuivang khala jiakha foundation mathākahaiwui vang eina ya, kharāna kaji chi hāngngai china. Chieina thangkhamei shanaona shim semkakā kaji chi, shim mang hili kahāng maning kho, katonga chi zanghai kho. Number 3 li, shim semkakā kaji hi, thangkhamei shanaona shimkhur semkakāli thangkhamei shanaowui pangshap kaji hiva, tuipong hiva, khikhala jiakha, semkakā hili, manglārin, nashi shimkhur manglārin semkakā, kala literally shim semkakā development property lokasang. Number 2, number 3 li khikhala jiakha, nawui shimkhur relationship mathākhangasak nana kashap. Na zanghaida, nawui eina rā chili khararchingva, hilila chingva, hilila chingva, hilila chingva sālaga nana control sākahai. Chang, katongali nana control sākahai. Chieina i hi ramvanao dala, Khangkhuili shim pankahai dala. Chieina ina Khangkhuili i gaharashiwui shimli vālaga ina vākasā, chili kahāng kho hi, relationship build up kasā, hi thangkhamei shanaona shimkhur semkakā kaji hi hilila zang kho. Iwui through eina Khangkhui shimrei pāshi eina, iwui ramva zimik pāshi hi mashitkahai. Ishāmeishi eina i gaharashi hi mashitkahai. Chang, maninga chi mashitkhui khangasak. Kala ina i gaharawui shimkhurli vālaga, i gaharawui chinaongarā saikorali ina mashitkakhui. Ameishilila leishi, akatoshilila leishi, chang, ani awoli leishi. Da i kharāwui vang eina shimkhurli chingri kahai samkaphang. Kala iva khaminda Khangkhui sākahaina da, iva ramvunda Khangkhui sākahaina da, nala chithā sālala rei hili. Alangwui origin alang mi apāng khayangla. Preinaobing, origin sālaga alang. Chi, yangno ye. Tharāshikha mang ya. Kachunga khami dala maningla. Phungyawui origin maning jidala. Phungya UPC wui mibingla, Phungyali thāda rākapammeida. Loshingwui eina, Kumramwui eina, Chungkawui eina, thāda yang Khambiwui eina kharāna. Kala na Khambi kachangkhatla maningmana wo, Chungka kachangkhatla maningmana wo. Kala Loshing kachangkhatla maningmana wo. Nala i thāda miramwui eina rāda khaleina wo. Chithākha nana build up, relationship build up sāda khalei chi semkakāna wo. Nawui shimkhur semkakā chi, chila zangkahaina wo. Chieina ithumli hi, shanaobingli hiwui pangshap hi ithumli mihaida lei kho. Mayarnaova hi masārarma kho. Pastor thingpamda leiya. Hiva mayarnaoli pangshap ranglaga wui einala, Pukreila da. Kha khani machangrok thura jiakha Pukreilabingna ngashit khangasā peacemaker kasā, chang. Shanaoli hiwui pangshap mi jina wo. Chieina nana na khavāwui vang, na gaharawui shimkhur mathāsangkahai, mashitri leishiri eina pamkahai, mamashit kasā chi nana mashitkhuimi kahai, machā kasā chi chākhuimi kahai, ani awoli leishilāk eina vāsāmi kahai, amui ngarā, amak ngarāli mashitlāk eina vāsāmilaga, relationship build up kasā chili kahāng kho. Aja ithumli kaikachamda khalei hi foundation makhamathāwui vang eina, hi number 3 hi kachungkha fail sāda leida ithumwui ngaleili ya. Hi nathum mamayāngaini khala matheimana. Iva tarākha fail sāda theida lei kho. Ina kathei chi chikathāmang theikahaiwui vang kha matheimana ya. Anili makachā, anina arihali makachā, chang. Amuiva ngarā machākhangarok. Hikathā thāda. Shanao ithumbingna akhar mangli leishikahai. Akharliva singtit haora. Akharwui shimkhurliva mayangsangmara. Hikathā hi kachungkha lei. Ani ngarāna anaomayaraliva michang sātit haora. Arihaliva kaphā kasāla khangui thāda theikahai ani ngarāna lei ya. Rarkhameibingla kha zangda lei ya. Ariha samphangkahaibingla zangda lei ya. Chi, ithum shanaobing hiva ya, rotation na wa. I naongalāva kasā sāya, atam akhali ya. Naongalāva sāsāya, i hi arihava sākahai. Chieina thangkha mathangkha i hi aniva sāhaoki kaji. Ya. Shanao ithum khalattana rotation masāmala. Amuiva kasā ngalāva chila ina. Ariha sāda khaleiva chila ngalā shanaonana. Aniva sāki kajivala shanaonana. Chieina chiwui naongalāva ina vākapharā naongalāva chi, chila shanaona, ya. Shanao ithum khalattana circle thāda, recircle sāda khaleina wo. Laga khiwui vang eina ithum khalatta relationship hi kathāda build up masāmara khala. Khiwuivang eina arihali maleishimara khala ani ngarābing. Khiwuivang eina ariha ngarābing, nashāni chili kasāda maleishimara khala. Nagaharwui ava chili kasāda maleishikida. Shimkhur semkakāli shanaowui pangshap kaji hi, hi khamataiya akha kho. Aja ithumwui ngaleili, hiwui pongli kachungkha machāngarokla leida khalei hi khiwuivang khala jiakha, foundation number one pa hi masākashapwui vang eina, foundation mathāda lei masāthuda. Ithumna Matthew li pākha ya, Matthew 7:24 li pākha. City tungli sākakahai shim kathā ngasākahai vang. Pailong rakra tara phungthuihaowa. Foundation chi lunghār lungli Khristali masākā kaji vang, Proholi khangachee mirin hi, iwui wuklungli angayung masākhuisāthuda. Manganākhangai tui akha shākhaleoda ishānina ili, manganākhangai tui akha hāngkhaleoda shikahai, ani chili athut khuingaikahai. Chang. Ya. Ina khararchan akha, ai khararchan chungkha leiya, iva hikathā khararchan tarākha shaiwo, khiwuivang lam theimana. Ngalānao akhali, ashi naomayara akhamang jidala. Chieina ngalānao akhali leishikahai. Chieina ngalānaopa hi, ashi hi sāshilāk kajina wo. Chieina ava eina avā china naomayara amang haida khangachee jila. Ya, chikathā sākashi shimkhurli khuilaga ithumli mathāda rānganaorala kajiya. Chieina naomayarali, ya, makhuilu, khangatei yangsa da kahāngdala. Chieina chithāda makhuilu da hānga kaji hi ngalāva hina theikahai leiya. Ani awona khamda leiya kaji hi. Chiwui chiva awui boyfriend pa chili ana singtek kahai eina ungshungkahai kho hi. Chenkahai kho. Aruila ithumli nganuimeikharya. Ngalāva chi chang. Chieina ara ungshunghailaga naomayara amang haida, ava avā chi luksanna jina. Ara zingshong mina. Chieina kathāmara. Ngalāva chiwui acham chākashi chi. Ani eina awona ngachee kasā chi hotsakda rāhaophok kho ara hi. Kathāmara. Anaomayarana ali leishida ngalāda leishida leilaga khamei kajiwui maringkaphā chi athut rākakhuila. Ani eina awo chili, chashilāk eina rānganao jina ana. Naomayara amang Imphalli athum shiva Imphalli achāwui eina pa shim tarākha sākalaga phara mangnala lemlāk eina khiwui masāla pamda khaleina wo. Chili, sheba masāla ani chi kazāzā, ning kazālaga thihaira kho, ani chi thihaira kho. Ara awo hila ringda lei, ala kazā leida lei, zat mahāngmimana aruila. Shim tarākha leina, kha ka akha chili awo piya, laga awui naongalāva akha hi tālāk eina pam chi. Kashakazā hi naongalāva china hāngda lei, chili vāzāda lei. Shim akhali pamda khalei arihava hi kashakazā mahāngmi ji. Khiwuivang khala matheimanei, ina hikathā khararchan kachungkha theiye. Nathumva chi mathālāk sāmara. Kha miwui khararchan kahāng kho ina hāngda khalei hiya. Shimkhur semkakāla chi. Khamathā khararchan akha hāngge. Ina i, arui ina hāngda khalei Bible, i mashāna thāda mathāna da thei jine. Awui ngalāva chiwui avāvalila, avalila i mathālāk theiye, ava chila sāshi phalunge. Then avali shida leire. Avabing hi danger sākho he. Arui mibingna avali yanglu jite. Achi sorona laa khamsāmala. Chi pop pop te ya. Nana leishingaida khuingaikha, ngalāvawui avali yanglu, mayarwui avāli yanglu da ya. Laa kasā da ya. Ina laa chi nganākhuida ila. Avali yanglu kaji ya. Then ili mina khararchan kahāng kho, ana hāng jila. Khararchan chi, kathāda hāngkhala jiakha, Ukhrulli kapam khararchanna ya. Aruirui Ukhrulli pamda khaleine. Chieina ili mi akhana ili khala, na ali matheikhala da hāng jidala. Ina, as, i matheimakho jidala. Ala Varivarali shitsanglāk kahai mina wa, awui ningliva, ava Catholic na kho ili kahāngpa hi. Baptist naobing thāda shitsang khangarokbingva theingarok sāda leira da. Ilila shitsanglāk kahai mina da ana khui kaji jatna wa. Chieina na ali mathei da hāng jidala chieina. As, achon i matheimakho ja. Ana awui khararchan chi ili hāng jide. Ngalāva chiwui, changkaphā chi okathuili chikathā matheilākranga da hāng jina wa. Chieina ina kathākhala ji. Ashi agahar hi government service sāla, central service. Posting hi katāli pammi ji. Chieina shim, ani khaniwui shim chili ani, kala awui akato, apreiva agaharwui akato athumli pam jila. Shuti kaung hi, khimeimei khala kachungkha aniwuila, akato chiwui vangla shim, khalo unglaga ungmira. Khongnainaobingli ungyao sāra jikho. Laga khararchan chi manungngaina jina ya, kaphā chi. Awui aniva hi, ithum kathāli kateokha mang rarkhamina wa. Aniva chi. Ili kateokha mang rarkhamina wa. Ani chili ana sheba ungkasā hi. Thang kachida ana ani chili sheba kasā mang mangachangmada ya. Rivai kaji pam. Then ani china mamayāmani ji, ai, ina rai khala da, ikhala da na rivaira ji ji. Thāla anina, na khalatta manurarmara, ina nurmika da. Awui kaphā chili kahāngna ya. Then agaharwui akato akha hi, agaharwui akato akha hi, ari rai shichin jila. Chieina, ana kuinai jiko, seihā sāmilaga tamchithei. Sāmi, sāmilaga. Awui akato ari rai shaipa hi, agaharwui akato ari rai shaipa hila phāhao jide. Then ashi shimkhur katongana ali leikashi, ali khayākashi, ameiwui apreiva chili ya. Chi khiwuivang khala jiakha Proholi khangachee. Thangkhamei shanaona shim sākahai kaji chi. Ade. Kachangkhat literal la sāka. Number one, Varivarawui environment la sāka. Chieina relation, shimkhur atheisābinglila, in-laws binglila ana relation build up kasā chi. One chi sāthuihaoda, two, three hi pailāk eina ana sā chi. Chiwuivang eina, ashi shimkhur, agahar ashiwui shimkhur maningla, khongnainaobing eina tangda ali khayāshi ji. Khongnainaobing eina tangda ali leishi ji. Chi khipākhala jiakha Proverbs chānsam 14wui verse 1. Thangkhamei shanaona shim sākahai kaji chi, ana sāka jina wa. Chieina, mina chithāda leishi jina wa. Khararchan khani hi mang hānghaoga. Khararchan akhapa chinava, mi katongana ningkachaida khaleina ya. Ya, khi shanao khala, awo chili sheba masākhangai. Shida khalei de. Chieina hikathā khararchan kachungkha leiya. Chieina hikathā masākathei chang kachungkha leiya kha thangkhamei shanaova katonga hi sāshap jidala. Chieina sāshap haoda ithumna chānsam 31wui verse 27 eina azing chi pātāsa yo. Shimkhurwui pongli khamathā mang ngarānna, ngachang makakāwui zat mazatmana jide. Aruihon khanuithotbing hi ngachang makakāna chunga wo. Ngachang makakā ot masākhangai. Chang. Ot kasā jiakha lui ngarā lui vāphungra, ahang lui vāphungra kachila maningmana wo. Kasā khangayi, chang, sāphalungki kachila masāmana. Chieina thangkhamei shanaopa hiva, shimkhurwui pongli khamathā mang ngarānmiya, ngachang makakāwui zat mazāmana jida. Chieina ina sāranpa chiva, i avā kasāda iwui sāranna da theilaga sāphalungra. Chithākha nawui shimkhur chi masuitālākmara kho, reikāra. Kha ngachang makāla pi shonshon, yaothui zat shonshon, khamo phāsa, phāsang zat shonshon haiakha, nashi shimkhurva ngazan khangai ngazanra kho, Varivarana kahāng tui kho yo. Aruihon Ukhrulli, Imphalli jihaosa. Maningakha Phungyarli, Kamjongli jihaosa. Town sāhaoda ya. Hiliva lui mavāthumo, village li mapamthuda. Village maningthuma town li pamhaomo. Chieina, thāda ot mangavāla, yaothui zat shonshon chi brain matakhangna jiko. Khi, kathā kachangkhat jikhala yaothui shonshon shon paila. Ithum atam lei kachangkhatna yaothui khavai atam lei kachangkhatna. Kha yaothui zat shonshon, akhali singju vāshai, akhali puri vāshai. Ya, laga kwa shairumpam, laga second hand yangzat. Atam chi kali vākhui jila iva matheimana ya. Ithumva 24 hours hi mangayar ngachangmana. Pung 5, 6 pikakhui, sānglāk eina pikhui. Ina yangakha pung 6li lāngda i mapilāmana, kha kasāng khare pung 5 pi. Kapina tangda sāngda mapikhui phā kaji chang. Laga mibingna chithāda yaothui zat shonshon kaji hi, pung hi ngatei kaji ka, dala phaningsina ya. Kaikhawui vang pung hi ngatei ji ka, kayākha preinaona yaothui shapda khalei chi chang. Laga miwuili tui chui tuiri, matui pamlaga, mana pamlaga atam chi thuikahai matheila ya. Tui akachang tui matuika chila maning. Thāda tui chui tuiri, ya. Marakhaliva 30 jokes. Manganā khaleng jokes eina tangda sālaga chili pharon zanglaga, hao, hao mana pamra. Laga chithāda atam waste sāra. Kha hili Bible li hāngda khaleiva, ngachang makakāwui zat mazāmana jida. Chithāda ot mangavāla, yaothui zat shonshon kahai chi, thangkhamei shanaopa chiva chikathā maningmana ji. Ava ngalāngzāda ot sāya, mangasāmla ot sāya. Chieina ngachang makāla chithāda lemlāk eina sāphaphā kahai chi, chiwui zat mazāmana ji kho. Chieina, chiwui vang eina verse 24 li pā chieina, naongarāna sokhamiva hoi, agaharnala ali masotmida hānga jida. Chiwui vang eina awui kasā khavā, shimkhur semkāda khalei, chang, ava china shimkhur semkakāli role kayākha khuida khalei, Vareshi environment establish sāmi kahai, kala literally development khuirāmida khalei, shimkhurli mathuisangmida khalei, kala ava shongla, avā shongla, khongnainaolila, in-laws binglila, katonga relationship chi mathālāk eina, ngasotnaolila, khongnainaolila, mathālāk eina build up sāda khalei chi theilaga, ngarangda ot sāda khalei chi, avawui kasā khavā chi theilaga, naongarābingna ali khi hoi jida, khamahaiva hoi jida. Ava, na khamahaivana jida. Chiwui vang eina naongarābingna ava chili masotmi jida. Kala agaharanala ali masotmida hānga jida. Chi kahāng chi kali zangda 29 li zangda lei ko, hi 24 kaya. Chieina gahara china khi hāngla jiakha 29 li. Shanao kachungkhana mathālāk kahai ot sāi, kha nawuina athum saikorawui tungli mataimeiya. Mamathānamala chi? Mathānaiya. Mathāna phalunga chi. Chieina hi thangkhamei shanaona hiwui masot hi samphangya jida. Thangkhamei shanaopa chi Proholi khangachee shanao kho. Chieina Proholi khangachee thangkhamei shanao china aja class wui key verse chi khi do? Chānsam 14wui verse 1. Thangkhamei shanaona shim sākai. Chieina shimkhur semkakāli, shanaowui pangshap kaji hi ithumwui theme ko. Chieina pangshap maleimala chi? Ithumli pangshap kachungkha leida ya. Chiwui vang eina mayara agahara chinala, ya, i kaha, i preiva, shanao kachungkhana khamathā ot sāya, kha nawuina chongmei phalunga. Nawui thādava masāphalungmana ji hi masotmi jida. Khiwuivang khala jiakha masot mamingayimala. Shimkhur chili Vareshiwui environment establish sāmi kahai. Kala literally shimkhurli development khuirāmi kahai. Kala khongnainao ngasotnaoli, kala agahara apreiva shongwui shimkhur atheisāli relationship mathālāk eina build up sāmilaga, nawui khamathā acham chieina ngashitkhui ngasakta khalei chi, kathāda agaharana maringphāmara khala? Agaharana khiwuivang eina masomingaimara khala? Agaharawui avali leishilāk eina sheba rāsāmishi chiva, khiwuivang eina agaharana yanglaga ningyāng maungmara khala? Agaharawui chinaongarā ramnao meiphungnaobingli leishilāk eina sāmilaga ramnaobingna chang, shimkhurbingna, ya, aruili athing pamda leiya, athingli. Athingna ngalā khuilaga chithāshi chiva, ya, athing ngalā kakhui ningyāng ungnāya. Shimkhurna, ya, irihā ningyāng khaung. Chikathā chi arihā chili anina yangda mapenna pamda khaleida. Shimkhur atheisābingna, ya, ishi shimkhurli a rākazang ringkaphā jiki jida. Iramli a kathā rākazang ringkaphā jiki jida. Chithākha agahara china masongayi to jina chang. Sophalungra. Naongarābingnala ningyāng ungphalungra. Kha aruihonva kathā do? Nathumli ina kha theimeisāra chang. Iva camp zangshing haomo. Naongarābingna chaplaga, ishāvā vang seihā sāmila, ishāvā, seihā sā, rāhāngda khaleida chaplaga. Ishāvāna ishāvā ngamvaiya, shimkhur chila machāmana, ani, mangchāya, chithāya. Soda khalei maningla, ishāvāwui vang seihā sāmilu da seihā rāpomida khaleida naongarāna chara tālaga. Achon thangli i shongla rāra jida ya. I achākum changmangla jungli kathumshi rākahaida. Hiwui area li khala mahāngluika ya. Hiwui area hili. Naongalāva china hāng jiko, ishāvā ishāvāwui vang seihā sāmilu. Da nashāvāla manglā ja. Ishāvāna hāngda ithumna mamanglu jiva, ishāvāna hāngda. Nashāvāna manghaida ila, lupatna haida mangkahaina da hāngi jiko. Ava china ya, naongalāvana ili kahāng ko, tui hi. Leikashiyabing, phungyali leida khalei avangarābing, nawui naongarāla chapda lei ko. Nawui naongarā kachungkha chapda lei ko. Ina kachungkha thei ko. Iva hishong rāching ko. Thākha avana semkakā sāda leila? Vareshi shimkhur semkakāli shanaowui pangshap kachili nawui share zangda leika mazangda leikhala? Naongarāna nali khamahaiva ava da songayi ka masongayi khala? Na gaharna masongayi, ya ina mangzā sālala, ina maphā sālala, ya i gahara, i preivawui kakashung, i preivawui seihā sākhami, ya da gaharangarāna phaningkhuingayi ka maphaningkhuingayi khala? Chiwui vangna semkakā hili shanao mang chi maningma ko, gaharawui role kachungkha lei, mayarnaona sāki kachungkha lei ko, kha chiva shanaowui meeting sāhaida, shanaowui maramli khamatuina ya. Ya, inaongarā kachungkha chapda lei ko. Malungmashanna mala, semkhuisa yo, hokhuisa yo, shimkhur semkakā chi chila zangda. Nawui nao kasem chi shimkhur semkakā da. Nawui atheisā semkakhui chi shimkhur semkakā da. Thangkhameiva shanaova chithāda semkāya ji ko. Chiwui vang eina verse 30 li pākha, yangkhangai hi kapiklāka, khamathā aremana, kha Proholi khangachee shanaoli songayiya. Verse 31 li pākha, awui pāng eina kashok athei ali milu, kala ngaveili awui otsakna ali soranu. Varivarana chānsam kapimina hāngda khalei chi. Lui khavā yāmgui kasā mi akha preinao akhali chānjamlaga kahāngna ya. Kha kachichāwui sākathei chiwui athishurda, nana chili ningtonglāk eina Varivarana nali mikahai talent chili nana ningtonglāk eina kasā chili songaiya kaji hi Varivarana hāngda khalei kho. Awui pāng eina kaso athei chi milu, kala ngaveili awui otsakna ali soranu jidalei. Phungya katongana nali soranu kajina. Varivarana khamayāna. Varivaranala soda khaleina wo chikathā mi chili. Ithumna Bible pākha theida leiya. Chieina ithumli Varivarana chithāda soranu kaji hi mikahaina. Ithum hi semkakāli mazangli khala, pheikatāli zangda leikha, semkakāli zangda leikhala. Ina matheimara, nana theira. Kha leikashiyabing rāzanghaiya avangarā saikora. Ithum Proholi khangachee pa chi thangkhamei shanaona. Thangkhamei shanao chi shim sākai. Chieina shim sākakā chiva apong kathum eina sākā kho. Nana nawui shimkhurli manglārin makanglāk eina semkakā. Kala phasāna darkar kasā shim sākakā, shimli mathuikasang, ot yulo kasang katonga chi, chila sākakā akha kho. Kala na gaharwui, kala iwui shimkhurli mashit khangasak, nawui khongnainao, nawui ramnaoli, anili, awoli, amui ngarāli mashitkhuilaga, ramnaobingna, ya, hiva hiva phāphalunga da kasā chi, chila nana relationship build up kasā chila semkakā kho, na shimkhur semkakā kho. Chieina shimkhur semkakāli shanaowui pangshap kaji chi, kathum hi zanghaiakha na success sāhaira. Chieina chānsam tharāda mati chi ina hānglui hānglui kajina. Thangkhamei shanaona shim sākai kaji chi na ngasāki kajina. Chieina na naongarāna sora, na gaharna sora, Varivaranala Bible li hāng chi, cho, awui athei chiuchida ngaveili soranu kaji hi kasohaida khalei kho. Proholi shitkasang khangacheebingli songaiya kaji hi Bible li kapikahai kho. Varivarana appoint sākahaina. Varivarana songaiya kaji Varivarana mayākahaina. Songayi phalunga. Phungyali nali sora. Nawui naramli nali sora. Kha na hi kha khangateiwui eina kharā kho. Ili khangkhuinao katongana maleishithura jiakha, khangkhuinao katongana i gaharli aphang shimrei hoya. Aphangwui ngalā kakhuitā khanar ya. Shimkhur sākhai khamilāka. Kankhana akhala maleimana jiakha, i gaharwui maikashi hāngkhavai malei, maishiya. Iram ramvunao katonga maishiya. Ramvanaoni chi, khamarak shanaova pava chi, ramvanaoni chi kho, ramva awunga shini chi, zimikshang shini chi. Iram katonga maishi jila, iram awungala maishi jila, i awunga shi sāhaomo, ishāmeila maishi jidala. Kha ina mi ngaleili shim pānhailaga, ina mathāda sāhaiakha, iram, oh, chipa chi, ramnao katongana leishilaga, ya, ramvanaoni chi, oh, Ringwuinaoni chi, oh, Tenemnaoni chi, chang, Chungkanaoni chi, Loshingnaoni chi, da, Alangnaoni chi, ya, mayāngaiya, Alang ngalākhuilu, aram pa chi phāda leira, chiki jite. Thākha naramla sākā, nana vākhaleila sākā, masākāmala chi, sākakā de, khayā phungkazatda, nation semkakā shanao kho. Ithumli chiwui pangshap chi Varivarana miwo. Iva ningtākho eina khangkhui sākahaina wo. Yusārina Ringwui sālaga Hungpung ningtākho eina sākahaina wo. Chi Varivarana pangshap khamina wo. Sākakhavai ithumli pangshap khamina wo. Na sākāda leila? Nali chipamda khalei naram chi na sākāda leila? Kha nawui agahar ramli mashatda leikhala? Ya leikashiyabing, agaharwui ramli mamashatpailākma kho. Iva chi mamayāngailākmana, mamayāngailākmana. Agaharwui shimkhurli mashatda khalei chi mamashum kho. Thangkhamei shanaova agaharshi shimkhurli mamashatma kho. Thangkhamei shanaova agaharshiwui ramli mamashatma kho. Kathāda sāakha i gaharshi shimkhur hi phākhavai sāshikhala da khamachuk. Kathāda sāakha agaharwui ram hi phākhavai sāshikhala da khamachuk. Semkākhangaiwui wuklung khalei chi Proholi khangachee mina. Sākakāli kazanga avāva ngasāsa. Mamayā. Mayāi chang. Ithum sākakāli kazangpa chi thangkhamei mina. Thangkhamei mipa chi kapākhala jiakha Proholi khangachee mina. Chieina na Proholi khuisanglaga khangachee mirinli maringakha, aja eina Proholi hamsanglaga sākakā mirin sāhaosa. Cho mayāya kaji pāng khangkas. Varivarana somiranu, sākālāk haosa, pāng kaphesa cho. Ringphānāya. Phungyar ngachei haora kho. Phungyarwui ringnganai ngachei haora kho. Ithum sākāra kho. Bible na kahāng thāda sākāra kho. Varivarana somiranu.